Takulandirani programu ija ya Dangalanga pano pa wailesi ya Times. Mpulogalamu itu timacheza ndi anthu osiyanasiyana pa nkhaniso zosiyanasiyana, ndipo mwapadera lero pa 15 January tikucheza ndi anthu pa nkhani yokhudza John Chilembwe, mbusa John Chilembwe amene anamenyera ufulu wa dziko lino. Tikufunsa anthu kuti kodi mkulu ameneyi amamkumbukira motani, nanga mbiri yake kodi imamveka bwino, komanso kuti kodi dziko tingachite zotani kuonetsetsa kuti achinyamata ngakhale ena onse akudziwa bwino za mbiri ya John Chilembwe. Khalani pomwepo. Ndiyetu mpulogalamu imeneyi ya Dangalanga pano tili ku Mountain View School for Deaf Children, kumeneku ndi kwa Vumbwe mboma la Thyolo. Tili pano tikucheza ndi anthu osiyanasiyana pa tsiku lino la John Chilembwe. Ta tili ndi asista apa, tingokupemphani mutipatse dzina lanu. Ndinu sister ndani? Dzina langa ndine Sister Josephine Mtawanga. Sister Josephine Mtawanga, lero ndi tsiku la John Chilembwe. A John Chilembwe mmakumbukira bwanji? A John Chilembwe timakumbukira chifukwa ano ndi ameneno anayamba kutipasa ufulu, anamenyera dziko lino kuti tikhale pa ufulu. Ayi, John Chilembwe ndi amene anayamba kumenyera ufulu m'Malawi muno, ndiye tikuwakumbukira chifukwa munthu akakupangira zabwino mmakumbukira, mmakumbukira zabwino zimene iye anachita. Ndiye choncho tsiku la lero tikukumbukira za John Chilembwe, zimene iye anachita potimenyera ufulu. Zikomo kwambiri. Ufulu umenewu pakadali pano mmaona ndithu? Ufuluwo ulipo, koma monga ngati ndife anthu, zina zimaphonyeka, komabe ufulu tili nawo chifukwa tili ndi ufulu wakupembedza, tili ndi ufulu olankhulanso mmene anthu amalankhulira pa zabwino, tilinso ndi ufulu woyenda chifukwa monga mwina sangathe kuyenda ulendo wautali asanaone zovuta, koma muno m'Malawi tili ndi ufulu. Zonsezo zinayambira kwa John Chilembwe. Zikomo kwambiri. Tsono tingoyerekeza John Chilembwe panopa atangoti mwina adzuka atipeza, angakhale okondwera ndi mmene dziko lathu lino la Malawi lilili? Mmene dziko la Malawi lilipo sizimalephera zovuta. Azakhala wokondwera kwa zina zimene zasuntha, azakhalanso ndi chisoni ndi mmeneno tikuchitira ife anthu. Ndiyeno sitinganene kuti ino ufulu kulibe, ufulu uliko hafuhafu, chifukwa sitingakhale ndi zabwino zokhazokha ndipo sitingakhalenso ndi zoyipa zokhazokha, chifukwa zonsezo zimakhala zoti ino ena tinabadwa mosiyana. Ngati tinabadwa mosiyana, zinthuzo ziyenera kuchitika mosiyana. Zikomo kwambiri. Ine ndine Richard Lungu, ndimaphunzitsa pa sukulu pomwe pano. Inu John Chilembwe mmamukumbukira motani? Ine John Chilembwe ndimamukumbukira kukhala kuti ndi munthu woyamba ku Malawi kuno amene anayambapo ntchito yomenyera ufulu woti ifeyo tidzakhale odzilamulira tokha. Ndiye maufulu amenewa mukuona kuti akukwaniritsidwa ndithu? Malawi pakadali pano ali ndi ufulu ndithu wokwanira ndipo akuwugwiritsa bwino ntchito? Kwa ineyo ndimaona kuti maufulu amenewa kwambiri alipo ndithu, chifukwa panopa mmene ndikunenera kunena kuti panopa ndi pa sukulu ya ana olumala. Ufulu oyamba ndikunena kuti anzathu amene ali ndi ulumali akuthanso kulandira maphunziro kufanana ndi wina aliyense. Kwa ineyo ngati mphunzitsi ndikhoza kunena kuti ufulu oyamba umene kwa ine ndimauona kuti ukwaniritsidwa kwambiri ndi umenewo. Kuonjezera pamenepo, tili ndi ufulu oyankhulanso ngakhale pa zinthu zina zimene sizikuyenda bwino, komanso ufulu wotha kuyenda mu dziko popanda kututumutsidwa ndi wina aliyense, ufulu otha kukhala ndi chipembedzo, kupembedza amene tingafunire. Amenewa ndi ena mwa maufulu amene tingathe kuwanyadira ku Malawi kuno. Zikomo kwambiri. Ndiye tingoyerekeza a John Chilembwetu ndi amene tinganene zoti anayambitsa ndithu kuti anthu tinkere ndithu kumaufulu ngati amenewa, ngati dziko timakumbukira moyenerera? Ngati dziko tikhoza kunena kuti timawakumbukira moyenerera, chifukwa timakhala ndi chikumbumtima chokumbukira. Tsiku limeneli la 15 January kukumbukira mbusa John Chilembwe, chimenechi ndi chinthu chachikulu chimene ndikhoza kunena kuti dziko limakumbukira ndithu, chifukwa kwanakhala kuti sitimakumbukira tikanayiwaliratu. Koma tsiku limene limakhala ndithu tonse tili pa tchuti chifukwa cha munthu ameneyi amene atha kuyamba kumenyera ufulu wa mdziko lino la Malawi. Ndiye nanga achinyamata amatsata bwino za mkulu ameneyi amene anamenyera ufulu wa dziko lino? Monga mwachitsanzo, pano ndi pa sukulu, ana amene ali pano amaphunzira amamudziwa mkulu amene? Pena ndikhoza kunena kuti amamudziwa, komabe pena pake sikwenikweni. Mwina akungomudziwira chifukwa cha m'mabuku, komabe za m'mabukuzo panopa tikuona ngati zikucheperapo. Komabe tikafika kuti holiday, amadziwa kuti kodi holiday imeneyi ndi achani, ndiye timatha kufotokozadi kuti tikukumbukira munthu amene anayamba kumenyera ufulu ku Malawi kuno. Pang'ono tikhoza kunena kuti amamudziwako ndithu. Zikomo kwambiri. Tipitirizebe kucheza ndi anthu osiyanasiyana mpulogalamu imeneyi ya Dangalanga. Tikukamba za mbusa John Chilembwe amene lero pa 15 January timakumbukira tsiku lake, mbusa amene anamenyera ufulu wa dziko lino. Palinso aphunzitsi ena pompayapa. Ine dzina langa ndi Remy Chikwenga, amene ndili mphunzitsi pompano pa Mountain View School for the Deaf. Ambusa John Chilembwe ndi nkhani ya tsiku la lero. Inu amene wakweni, mumati mukamamva John Chilembwe mmamva kuti ndi ndani? Hayi, ineyo mmene ndinamverapo kuyambira ndili wang'ono, takhala tikumva za John Chilembwe, makamaka chifukwa cha mbuyomo panali sewero lina limene linkapangidwa pa rediyo, tinkaphunzira za ameneyi, ndipo tinamva zoti ndi mbusa ndithu amene adali ku Chirazulu ku PIM, amene anayesesa ndithu kulimbana ndi azungu a nthawi imeneyo, kuthesa mchitidwe umene unalipo nthawi imeneyo, chifukwa choti anthu aku Malawi analibe ufulu weniweni woti atha kumazipangira zinthu. Choncho pa zifukwa zimenezo tinatha kumuzindikira kuti ndi mmodzi mwa amene anathandizira kumenyera ufulu wa Malawi. Nanga ngati dziko, ufulu munthu ameneyi womenyera ufulu wa dziko lino timamulemekeza moyenerera ndithu? Ya, titha kunena kuti timamulemekeza moyenerera. Tikayang'ana kuti poyamba boma linakhazikitsa tsiku loti anthu asamakagwire ntchito koma azikumbukira za ntchito yake imene anagwira nthawi imeneyo, komanso boma lidayesesa kutenga chithunzi chake kuchiyika pa ndalama yathu ya ku Malawi kuno. Ndikhulupirira zimenezi ndi zina zimene zimathandizira kuti anthu azikumbukira kuti kunali munthu uyu ndipo adachita chinthu chachikulu. Nafunsafunso pompa sister kuti atati a John Chilembwe adzuka ngati lero, afika Malawi muno, akondwera? Atazuka John Chilembwe, zimene zizo tisimwina sizingatheke. Ehe, atazuka John Chilembwe, poyamba akondwera kuti atakumana ndi wina atatenga ndalama, akazindikira kuti anthu akundikumbukira. Komanso atafufuza kuti kuli lero nchifukwa chani anthu sakugwira ntchito, akana kuti atikukumbukira za inu, ndiye kuti akondwera. Of course, mwina pena ndi pena atha kukhala kuti zina ndi zina zimene zimapangisa kuti anthu asakumbukire, ochepa, mwina zimenezo ndi zimene angathe kunena kuti koma inu apapa mukuperewera, simukundikumbukira mokwanira. Komabe poyang'anira ndi zina, titha kunena kuti akondwera ndithu. Mmene tikuchezera ndi anthu mpulogalamu imeneyi ya Dangalanga lero pa tsiku la John Chilembwe. Kupitirizabe kucheza mpulogalamu ya Dangalanga. Tikudziweni, madam. Dzina langa ndine Thokozile Ngwira, ndimagwira ntchito ku Msilikali Sacco. Thokozile Ngwira, lero ndi tsiku la John Chilembwe pa 15 January. A John Chilembwe makumbukira motani? John Chilembwe ndimakumbukira ngati munthu mmodzi amene anamenyera ufulu omwe ndikusangalala nawo panopa. So ufulu umenewo monga ngati uti? Ufulu omwe anamenyera John Chilembwe, ufulu wa timati democracy, ufulu wa democracy, ufulu omwe ife tili nawo omapanga china chilichonse chomwe tikufuna opanda munthu wina wake kutiphinja, chifukwa timamva zoti mbuyomu anthu amakanika kupanga zinthu zosiyanasiyana chifukwa chakuti kunalibe maufulu amenewawo. Ndiye ufulu umenewo mukuona ngati dziko tikuwugwiritsa bwino ntchito? Ine ndikuona kunena kuti previously ufulu umenewu timawugwiritsa ntchito, unlike panopa. Panopa zikuoneka ngati kunena kuti ufulu umenewu tikugwiritsa ntchito moonjeza, unlike imene timayenekera kuti tiziwugwiritsa ntchito. Tsono atakhala munthu oti a John Chilembwe ndi amene anamenyera ufulu wa dziko lino, dziko lino timalemekeza moyenerera? Ine ndikuona ngati kunena kuti dziko linolo sitimalemekeza moyenerera, chifukwa tikungozipanga zinthuzi monga mwachizolowezi, kusiyana ndi mmene zimachitikira mbuyo omwe. Tikatengera nthawi ya makolo athu, zinthu zamazitengera serious, kuti tsiku la John Chilembwe aliyense amakhala busy kunena kuti mwina 2 koloko azikhala kuti amvere kuti kodi John Chilembwe anatani. Monga pano patete tafunsana masiku ano, sana ambiri amene amakhala kudziwa za John Chilembwe. Olo kwafunsa history ya John Chilembwe, simakhala kuti ndi zinthu zomwe iwo anaphunzira mkalasi. Komano panopa sitikuzidziwa zinthuzo ngati mmene makolo athu amazidziwira. Ndiye tingachite chani kuti tikonze zimenezi? Panopa ndizovuta ndi mmene dziko likuyendera, malingananso ndi technology, chifukwa ana masiku anowa mwakhala kuti ndi ana technology kwambiri. Ndiye ndizovuta kuti tiatengerenso m'mbuyomo. Komano zikungotengerano makolo, kunena kuti kholo lina lililonse litenge responsibility lomafotokozera ana awo mmene zinthuzo zinalili kalero m'mbuyomo. Tikadali ku school ya Mountain View School for Deaf Children, ndipo tikukamba nkhani yomweyi ya John Chilembwe. Tikufunsa kuti kodi anthu akumkumbukira bwanji lero, tsiku la John Chilembwe pa 15 January? Poyamba, dzina lanu? Dzina langa ndine Chris Mang'anda. A Chris Mang'anda, inu tsiku la John Chilembwe, mmati mukamva John Chilembwe Day, inu mmaganizapo bwanji? Ine ndimaganiza kuti anatimenyera ufulu wa dziko lino la Malawi. Ufulu umenewo mumaumva ndithu kuti muli m'Malawi ndipo muli pa ufulu? Kwambiri. Mwachitsanzo, mwina maufulu amene mmakondwera nawo ndotani? Maufulu amene ndokuti timayenda mwaufulu pena paliponse, palibe zochitika zambiri, timakhala mwamtendere monga mdziko la Malawi ndi la ufulu, yes. Nanga akulu amenewa a John Chilembwe, mbusa John Chilembwe, amalemekezedwa moyenerera? Kwambiri, chifukwa chaka chilichonse timatha kukumbukira za imfa yake, monga siku la lerolo, yes. Nanga ngati Amalawi timamvetsetsa bwino? Inuyo mukamaona ngati makamaka achinyamata, kuti kodi amamvetsetsa bwino kuti John Chilembwe ndi ndani, ndipo timakumbukira tsiku limenelo chifukwa chani? Ah, anthu ambiri amamvetsetsa, chifukwa ndi amene anatimenyera ufulu mu dziko linolo. Mukhulupirira ali ambiri amamvetsetsa? Iye amamvetsetsa. Muli ndi ana? Eh. Nawonso amadziwa bwinobwino? Kwa basi. Ko basi ndi Eh, mokuti ikakona nyengo ya John Chilembwe amapita kukakumbukira uku kumene kumapita monga ama president, amatha kukwera no magalimoto kumapita. Okay. Eh. Ankhani yabwino ko basi. Ndithu. Ndenanga titangoyerekeza panopa, kungoyerekeza kuti John Chilembwe afika, wafika m'Malawi muno, anamenyeratu ufulu dziko lino pajeti, akondwera ndi zomwe atapeza? Eh, atha kukondwera. Atha Chifukwa kukondwera. anthu adzamusangalalira kwambiri, koma poti munthu sakatero sabwerera, ndiye vuto ake lili pamene popo. Vuto lili pamenepo. Eh, koma ife tizingokumbukira sikuli ndi kulithokoza kumapemphero basi. Takunyadira ko basi. Eyetu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Tikupitirira kucheza mpulogalamu imeneyi ya Dangalanga pano pa Times Television, ndipo tikucheza ndi anthu osiyanasiyana, makamaka pa nkhani imeneyi ya John Chilembwe, mbusa John Chilembwe amene anamenyera ufulu wa dziko lino, ndipo lero pa 15 January anthu timakumbukira mkulu ameneyi. Tikupitiriza kucheza mpulogalamu imeneyi motere. Tifotokozereni, dzina lanu ndi ndani? Ine dzina langa ndi Martin Mangatema, ndimakhala konkuno kwa Vumbwe. Tsono lero ndi tsiku la John Chilembwe. Inu mkulu amene imamuona bwanji, ndipo tsiku limeneli mmaliona bwanji? Tsiku limeneli kwa ifeyo ni tsiku la labwino kwambiri, kwa timati tikankumbukira tikuona ngati kuti mwina zinachita ubwino kwambiri. Anatimenyera ufulu omwe tikudyerera lero pano pawo. Tumayi wanga. Ufulu umene mukudyerera ndithu? Tingatero, koma sikuti ndi kwambiri yayi. Fotokozani bwinobwino. Timati kalekalero anthu azigogo athu amati akatilongosolera, chifukwa ifeyo ndine kuti ndife ana ang'ono kwambiri, mmene timabadwa ifeyo mkulu amene anali mwina adatisiya kalekale. Ndiye amati iwowo akatifotokozera ifeyo nimene iyeyo amene analili, anali munthu wamkulu kwambiri. Komanso timati panopa amene sikumene tikuyenda panopa ndi iyeyo, amati akabwera kunoko. Andikoti mwina amati zikoli akaliona akhoza mwina kudandaula kwambiri. Atha kudandaula? Ndipo kwambiri. Chifukwa chani? Ziko pano pasuti likuyenda bwino, mayi wanga, ya ziko silikuyenda bwino ya. Inonso mwinaso munthu amuna kuvomereza. Fotokozani mwina mwachitsanzo, chomwe chikuvuta mudziko muno ndi chani pano? Nkhani ya ndrama, ndrama sikuyenda bwino. Ndi achilembwe akanatha kulongosola zimenezi? Si Chilembwe mwati? Chilembwe ni Oh, ndrama. pali pa ndrama. Ehe, Chilembwe pano pali pa ndrama. Olodati mwina tifunse munthu kuti mwina omwe mwina ama business ata kumwina pala ina mwina amabwereka ndrama, Kubwereka ndrama kuchako amata mwina pamakhala mwina chikole, Mabweza pang'ono pang'ono, apeza kuti mwina period yomwe anagwirizana kuti mwina amalize, peta kuti mwina ndrama alibe kuti mwina atani abweze. Ndiye peza kuti ndrama ija yathera mwina kudyera zina ndi zina, pobwezanso nangabweza ndi chani? Popeza kuti mwina inyake ndrama ija mabweranso mwina amalanda katundu ndi zina zosiyanasiyana. Nde funso lina lomaliza, John Chilembwe, mkulu amene yofunikira anathandiza kumenyera ufulu wa dziko lino, timamukumbukira moyenerera? Pamene ndikhoza kufotokoza kuti ayi, fa ndikhoza kunena kuti kale lije ndimatha mwina nthawi ngati inoyi anthu samatuluka atu panja atu ya. Ngoja mwina kunivomerezanso, anthu mwina amakhala mwina ali nyumba kusekeredwanso, mwinanso kumamangidwa kumene kungokupeza mwina uli pamowa ukumwa, anthu kukugwirani. Kukumbukira Chilembwe? Zona nthawi imeneyo nani ngati mwina kumbukiradi Chilembwe, koma kuona ngati kuti komanso ufuluso sulali ngati wabwinobwino soya. Koma pano pamkhoza kuona kuti anthu akuyenda kupita m'misika, makagula zawo zofunikira kuti mwina mabanja awo atani ayende bwino. Koma zingana kuti pano pa kuti afunse ana ang'onoang'ono kuti kodi holiday ya lero mukumbukira chani, akhoza kuti ife mene sitikuziziwa, tingomvanso mwathu ati aya kuti holiday ya John Chilembwe. Eyetu mayi wanga. Chabwino, zikomo kwambiri. Nathokoza kwambiri. Tifunsenso achimwene mulipo mpayapa, inunso mutha kungotifotokozera dzina lanu poyamba? Dzina langa ndine Paul Moses. Mmakhalanso konkunonso kwa Vumbwe? Konkuno kwa Vumbwe. Inu, tsiku la John Chilembwe mmalikumbukira motani? Tsiku la John Chilembwe timalikumbukira potengeranso kuti ndi munthu mmodzi amene anamenyera ufulu wa dziko lino la Malawi. Ufulu umenewo inuyo mumaumva ndithu kuti muli pa ufulu pakadali pano? Timawumva kuti ndili pa ufulu. Mwachitsanzo, tingoyerekeza, ufulu omwe mmasangalala nawo kobasi pakadali pano ndiotani? Kayendedwe komanso ndi kagwiridwe ka ntchito, komanso kudzera po malankhulidwe awo anthu, chifukwa poyamba mmene anthu amalankhulira poyamba ndi panopa zimakhala kuti zimasiyana kwambiri. Panopa zikusiyana motani? Anthu akumatha kulankhula zakukhosi kwawo zimene iwo angafune, olo even kumanyoza mapresident, atsogoleri ndi ena, zimatheka. Pamene poyamba zinthu zimene sizimatheka. Koma kumenyera ufulu kwa John Chilembwe kunazisa kuti zinthu ngati zimenezi anthu azitha kuyankhula zakukhosi kwawo ndi kumamasuka. Koma kungonyoza, mwakamba kunyoza president, kungonyoza basi? Ayi, anthu amanyoza munjira zosiyanasiyana. Aziko mwina sitikuyenda bwino, nkhani za mapresident, ndalama zikupita kwa anthu a ndalama kale, ndi zinthu ngati zimenezo ndi zinthu zina mwa izo zimene anthu amagwiritsa ntchito ponyoza ngati ma atsogoleri, ngati mapresident. Nanga panopa inuyo mukuona ngati John Chilembwe ataliona dziko lino momwe lilili pakadali pano angakondwe? Mbali imodzi ndikuona ngati sangakondwe, chifukwa cha ndi mmene panopa zinthu zikuyendera. Sangakondwe chifukwa ntchito imene anagwira John Chilembwe amafuna kuti wina aliyense akhale pa mtendere, nde ndiochepa mwa iwo Amalawi amene akukhala pa mtendere zimene John Chilembwe amazifuna. Nde atakhala kuti atione anthu ngati nayo sangakondwe. Nanga kakondwereredwe ka dziko lino, tikamakondwerera tsiku la John Chilembwe, ndimoyenerera ndithu? Sikuli ambiri timangokhala kuti timangoli kondwerera potengera kuti ndi zimene mwina boma nthawi zinakhazikitsa kuti tizikondwerera munthu poti anachita zinthu zazikulu. Komano panopa anthu ambiri sitimakondwera ndi mmene anachitira John Chilembwe. For anthu ambiri, of course, timapeza kuti ma holiday, komano sitimaganiza kuti kodi holiday ndi yachani. Timangokhala kuti mwina tipa holiday, komano sikuti timaganiza kuti kodi holiday ndi yachani, ayi. Zikomo kwambiri. Inuyo ndelero mukutani monga lero holiday ya John Chilembwe? Basi, panopa ndingoyendayenda, nali kwagwira ntchito, panopa ndaweruka. Mmagwira ntchito yanji? Ndimapanga zaulimi. Poyamba, dzina lanu? Ine zina langa ndine Mere Jim. Amere Jim, tsiku la John Chilembwe lero pa 15 January, inu mmankumbukira motani? Ine John Chilembwe ndimankumbukira chifukwa anamenyera ufulu m'Malawi muno. Ufulu umenewo ndi monga uti? Kukhala mumtendere, kuyendanso mwamtendere, pomwe poyambirirapo sitimayenda mumtendere, sitimakhalanso mumtendere, makolo athu amavutika kwambiri. Mmene lili dziko lino pakadali pano, ufulu umenewo timawunyadirira? E, timawunyadira. Monga lero 15 January, timakhala tili ku PIM, kumenenso kumakhala mapurezidenti, manduna osiyanasiyana, anthunso onse amene a dziko lino la Malawi amapezeka malo amenewa. Nde inuyo ngati tsiku lero la John Chilembwe, inuyo monga mokondwerera tsiku la ufulu, inu mukutani pa tsiku la lero? Ine tsiku la lerolo ndangokhala kuti ndangojomba muzifukwa zina, koma chaka china chilichonse ndimapezeka ku PIM kumeneku, komanso ndimazala nawo nkhata, ndinenso wampingo wa PIM. Oh, ndinu mpingo wa PIM? Eh. Ndekuteko abusa anu tu amenewa. Nde ngati mpingo mwapaderadera mmakonza zotani? Mpingo ngati mwapaderadera, tikamapita kumene ku tsiku la lero timavala mvano, ndipo magalimoto aboma kamadusa amatinyamula ulere, timayenda mwaulere mosalipira. Komanso ngakhale magalimoto aboma kamadusa, akationa titavala mvano wathu, ngakhale titavala salu ya Chilembwe, amatani, amatinyamula ulere. Okay. Eh. A John Chilembwetu ndi munthu woti anamenyera ufulu wa dziko lino. Amalemekezedwa mokwanira ndi makamaka titengere ndi achinyamata? Mwina tiyambeni poti amamvetsetsa bwino phindu la mkulu ameneyi? E, achinyamata ena amamvesesa, popeza sizilephera ena kusamvesesa, koma achinyamata ambiri amamvesesa chifukwa cha ufulu umenewu. Nanga kapena anthu amene akudziwa bwino, amene tikudziwa bwino, inenso ndizikanawo mgulu oti tikudziwa bwino zambiri ya John Chilembwe, timachitapo zokwanira kuonetsetsa kuti aliyense akumvetsa bwino? E, timachita zokwanira pokumbukira monga muimfa yake mmene anatimenyera nkhondo, e. Nanga ngati dziko ndi chani china chomwe tingachite kuti anthu tizidziwa zokuti lero ndi tsiku la John Chilembwe? Fwa tingoyerekeza, tikuyerekeza ndi kale muja anthu amakhala tili pansi, mwina tikumvera sewero la John Chilembwe, pano tikuchita zinthu zosiyanasiyana. Tingakonzepo motani ngati dziko? Ah, ife monga ampingo wathu, ife a PIM, chikonzero chathu nchokuti amayambira patali kulengeza date ya lero kuti wina aliyense amene ali mkhristu akapezeke malo amenewa, kuti ngati zili nkhata zija tikazalire limodzi tikuyimba nyimbo zathu, amakwayaso akuyimbanso chimodzimodzi, e. Ndengati dziko mwina sewero limeneli titatitu anatu amasiku ano samalidziwa, amadziwa nyimbo ngakhale zomwe zinkayimbidwa musewero limeneli? Ambiri samaziziwa. Ndi tingachitepo motani kuti ambiri azidziwe? Pongofuna kukhala malingaliro ozama kuti ambiri azindikire zoonadi za John Chilembwe ndithu. Takuthokozani tuko basi. Zikomo kwambiri. Zikomo. Zikomo. Momwe tikuchezeratu mpulogalamu imeneyi ya Dangalanga pano pa Times Television. Yee! Agogo,